Maibam Abinas amasung Ningthauzam Anthony mafam khangdana mangkhibagi mayokta ngasi Pitambara English School Regular English High School amadi Ratan Kumar Memorial School gi masing yamlaba mahairoi-singna kholau kaya laubaga loinana wakat mifam chathakrai Kwakaithel apunba maira paibiluf na sinduna Kwakaithel hainau khongnembi amasung Didim Ground ani gi marakta pangthokhiba wakat mifam aduda mangkhiba mahairoi ani lengakna athubada puthokadabani amadi mahairoi sing ningthina mahai tamba fanghalu haina thaba placard kaya paikhibaga loinana kholau oina sulauki wakat mifam aduga mari leinana Kwakaithel apunba maira paibiluf ki president Sobita Saubam hai mahairoi ani Fizam Hemanjit amasung Hizam Linthoi ngambi gi wathok loijingai manung asida Maibam Abinas amasung Ningthauzam Anthony mafam khangdana fajin khraga haujik phauba thadoraktana thambagi thawong asi yaningde wathok ama loijingaida wathok ama mukthok handuna micham miyam amadi mahairoi singi punsida tangdu leitadaba phibam amada thamba haibase akan mamongda condemn tawi asigumba thawong sing lepa leitana chatharakliba kuki khulai paiba singi mathakta paliba lengak asina athubada akan be action lokhatkadabani loinana thokliba irang asigi waroishin puraktuna mahairoi sing aki akhang yaudana mahai masing tamba fanghanbiu haina Sobitana makhatana phongdorakhi Marang khangdana mafam khangdana lairiba amadi wathok ama loidringai linthoi ngambi amadi Hemanjit ki wathok loidringai da ani simagi amu wathok amuk laksanba punsi asida tangdu leitaba lehendriba akoigi lamhen tu henba kuki militant singi mathakta sarkarna lokhatpham thokko thabak thuna lokhat biduna akoigi irang sing ase loisan biduna hujiki hauraiba angang sing lai chu tamjariba angang naha oiriba angang sing buchu yauna sida konsan biduna aki akhang Haba pun bahapa tupa taubigano makhoibu athuba matamda mara leibasing sairak pibiyo haina akoi hujik paliba sarkar gi mafamda akoina hanna appeal sima taujari tang manga dagi phadun lekhriba Abinas amadi Anthony bu sarkarna pukning jingsin biduna amadi Tigat piduna tik kaidana puthorokna ba ningsingjari amadi mahairoi ekhoina haijaning ba wafam asi mahairoi ekhoina laik tambada tangdu leitana tangba phanghanbina ba haijari mahairoi ekhoina masida haijaning ba wafam asidi hauji leiba phibam asina mahairoi ekhoibu ningthina laik tamba phanghanbida ba asi asuki matik thamoi sukna nungaijate amadi masida sarkarna yengsin biduna kari na tawraga phagada ge haibadu ekhoina haijani